e don cast. Last last, na everybody go chop breakfast. Shayo, my people, e don still happen again o. Better update just dey enter my calabash now. You no see Yul Edochie? People wey dey join am before, people wey stand with am, people wey stand by am, people wey dey support am, all of them don begin dey withdraw theirself o. Una come see Yul Edochie elder brother Leo. After all the support he gave Yul Edochie, after everything, na only him wan support Yul say Yul go marry Judy Austin. E be think say Yul and May Edochie, those property May no go fit claim am, or court go rule in Yul Edochie's favour. After all, the divorce issue was filed by May Edochie. Based on say na May Edochie na him file for divorce, so maybe e go rule in Yul Edochie's favour. Unfortunately, e no end the way they plan am. E no come be as they plan am. See all of them now o. They don dey run kitikiti. They don dey run katakata. They no fit come drink water drop cup. Hi, na wa o. Na wa o. God abeg save your children. My people, e don happen again o. After Yul Edochie and May last meeting for court, when they say a big victory for May, that court again ruled in her favour. When court come pass new order to favour May Edochie because Yul no meet up with the 100 million naira lawsuit that May Edochie filed against him and Judy Austin, the adultery lawsuit wey May Edochie filed against them. So Yul no get right to dey talk about property, how it should be shared or not. Supposing say Yul meet up with that 100 million naira lawsuit, na Yul Edochie even get per se for their property. So for that reason, Yul have to forfeit their property shares. Yes, Yul no suppose even dey think of May Edochie property at all, whether it was jointly owned or it was even owned by him, as far he was married legally to May Edochie. Una come see how Leo, Pete Edochie first son, wey suppose play the role of a father for Yul Edochie life since their dad, Pete Edochie, at least he don dey old. Though he's old and but very strong, that man is full of wisdom. They could not manipulate that man at all. They tried all means. Judy Austin tried all means to be gain that man to herself so that that man go give her full support. But unfortunately, based on say Pete Edochie na man of wisdom, e no succumb. They could not manipulate Pete Edochie. Leo, Pete Edochie's first son, wey suppose dey advise Yul Edochie say, "My son, this path you are taking is a path of destruction. There is no polygamy in our lineage. Nobody practiced polygamy. How you wey come be last born go come do this kind thing?" No, he was there supporting Yul Edochie, like I said. After yesterday online program, when Judy Austin go publicly disgrace herself, go dey preach wetin she suppose to use herself as example. She wey be husband snatcher, she wey be home breaker. Na she dey advise children, dey advise girls on how to live their life. Like Judy Austin, how old were you when you got pregnant for Mr. Obasi Emmanuel? They say na belle they carry give you. After all said and done, the man just need to pay your bride price. You enter marriage at a very tender age, Judy Austin. Na carry you carry belle. So now you come sit down, hold Bible, come dey advise girls wey they no even do reach half of wetin you don do for your life. Ha, what a shame. Na wa o. God forgive her, for she don't know what she's doing. My people, na so the matter take settle. After all these things now, na im Leo Edochie say im don wash im hand comot. Leo Edochie say Judy Austin is a disgrace. Leo Edochie now, na im don dey advise Yul on what to do ASAP, like as soon as possible, on Judy Austin's case, because it is really getting out of hand. According to Leo Edochie, he don dey advise Yul say he cannot just lose his property to his first wife because of this stupid, like, this lady wey come from nowhere, this daughter of Jezebel, wey wan come reap where she no sow. Na Leo Edochie now, na he don dey say make Yul do the needful, make he distance himself from Judy Austin because she has done much damage. Judy Austin has done a lot of damage to the family already. So it's high time Yul Edochie take a drastic action against Judy Austin. How far now? Why you come dey change mouth? I thought you guys were proud of her. I thought you guys welcome her into the family. Say Yul Edochie is an adult. He can do whatever he wants to do in life. See, nobody dey big pass advice o. Okra no dey grow pass who plant am. If e too grow, dem go bend am. As the first son of the family, it's your duty to advise your younger ones when they are going astray, when the path they are taking is not a favorable one. Na the duty of a first son for the family, whether the parents are still alive or not, whether the father is still alive or not, to put that child or that man, that woman, that your sibling in order. No, Leo from the beginning was supporting Yul Edochie. Na now you wan come dey deviate, but just because you see that May Edochie is winning, May Edochie has legally taken over every of her property. Everything she's fighting for rightfully belongs to her. Judy Austin no go fit come from nowhere when she no know how they take lay the foundation of their Ajah mansion or even the properties wey Yul and May Edochie get in their names, jointly owned. Judy Austin no know how they take buy am, how those property take dey intact in today. She go just come from nowhere, wan come reap where she no sow. Na now Leo Edochie now don dey beg May Edochie. Na now e don dey say they have to do the needful, that Judy Austin is a disgrace, that Judy Austin has done a lot of damage to his brother. Ah, na now your eye clear. Everybody wey first dey support Yul and Judy Austin, they don dey run o. See Sarah Martins, she run 440. See Yul Edochie blood brother, like his elder blood brother, blood na the same blood na im dey flow for their vein. Na this one now don still come remove hand for Yul and Judy Austin matter. Say, "Count me out, count me out." Na now the man don dey deny say he never supported the marriage between Yul and Judy Austin, that he was not there when they went to pay Judy Austin's bride price. I thought, according to rumor, they say Leo was among the hired kinsmen Yul Edochie took from Onitsha down to Idemili local government area. Anyway, whether his presence was there, whether he was there or not, but according to report and rumor wey fly for social media, say this man, Leo, has been in support of this marriage. Yes, he was never and still never supported May Edochie. Na now the table don dey turn around against Yul. Na now they don dey see the victory, like May Edochie is effortlessly dancing into victory, that the court again ruled in her favor. Yul Edochie to lose everything to May because he couldn't meet up with the 100 million naira lawsuit that May filed against him. Na now Leo Edochie now come dey say Judy Austin na shame and disgrace, like nobody need to associate his or herself with her. Hey God oh, God oh, Jesus, na you do this one. No wonder Mercy Chinwo say, "Jesus, you do this one, no, you do this one, no." Now when everybody wey Yul Edochie be put mind on, like his own elder brother, flesh and blood, now this one don still comot body. How will Yul Edochie survive this? How will Yul Edochie continue with Judy Austin? Even after the public disgrace Judy Austin gave herself on his YouTube channel yesterday, being Sunday, February 25th, 2024, Judy Austin go Yul Edochie online service through Salvation Ministry, go disgrace herself, practically talked about her life, how she lived a wayward life, how she has been moving from one home to another. Like she was preaching, oh, I don't know, God. I say, please, Jesus, forgive her, for she don't know what she's doing. Anyway, my people, make una drop una comment for the comment section. Leo Edochie don comot body, oh, he don distance body, he don shift the hair. He say he no put hand, he no join. Say make Yul Edochie do the needful. Like, Judy Austin is not someone to be welcomed into the family. She has done a lot of damages already. Like, guys, what is happening? Ha, God, na you do this one for May Edochie. Everyone is now in support of her, even those that were against her before. Now, even from the families of Yul, now all of them don dey embrace May Edochie. Good wife. Ah, they are very rare. Oh. If God bless you with good wife, jealously keep her. Oh. No let her flip off your hand, because at the end of the day, you come dey regret as Yul and the family members now. Some of his family members dey regret. God bless you guys. Hit on the follow button. This na Bazi News. And to all my returning subscribers, I don't take your love and support for granted. God bless you all. I will see you all on my next upload. Bye. Bye.